Plijus oa da lenn ha leun a fent. E peoc'h an nevezañ. Daou poliser zo Salud a Varville. Kongal. Kongal zo paotr ar mestr an ti a zo bet lazhet. Setu ar poliserien zo o tont da glask muntrerien an den kozh a zo bet lazhet. Kongal an hini Kongal an hini eo a zigoras dor an ti. Ne c'houlennas ket petra a felle dezhañ kaout. Diouzhtu e krogas da gunujenniñ. Ha setu fuit deut en-dro. C'hoant bras am eus o stlepel er-maez a deolioù treid, mibien ar c'hagn ma'z oc'h. Hag ober deoc'h skarzhañ prim-ha-prim betek an ifern. N'oc'h ket eus n'hoc'h eus ket heskinet ac'hanon a-walc'h. Bremaik e vo lakaet korf va zad etre daouarn ar vichined ha ne c'hellan ket zoken bezañ e peoc'h en e gichen e-pad un nebeud eur. N'eus tamm truez ebet ennoc'h neuze. Morse n'hoc'h eus bet tad ebet da garout. Setu chas ma 'z oc'h. Ur mell taol troad a skoaz en nor. Setu ganti digor-bras, furchit, klaskit, diglaskit, ar gwir hoc'h eus. Mes ar gwir am eus-me da vezañ e peoc'h. N'ho selaouin ket, ne respontin ket deoc'h. Kaer ho po goulenn ha goulenn c'hoazh, ne rin ket. Hag eomp kuit. Ouzh ho lezel war an treuzoù d'ober pezh a garfen. War ar wellañ en deus Maodir graet e labour eme Salaün, sioul-tre en ur vont e-barzh an ti. Seven e oa Jaketa, ar vatezh. Met diaes oa dezhi. Goulenn a reas ar bargell ha ne oa ket tu da gousket e Gilikonan. Nec'het a voe-hi. Keun am eus, emezi, met e gwirionez n'eus ket lec'h. N'hon eus ket, sellit. Sed amañ ar gegin, ar sal-debriñ en tu all eus an trepas, kambr Kongal, ar sal-gibellañ ha burev ar mab. Unan a ran e c'hellfen c'hoazh lakaat er burev war ar gourvez-vank, met da belec'h ez afe egile? N'on ket evit reiñ dezhañ kambr ar mestr, nann. Nikun ne daio biken ken e-barzh. Ha neuze n'eus kambr all ebet, nemet va hini-me el lae holl dindan an doenn. Diskouez a reas Salaun e komprene mat abegoù ar vaouez ha pedet e voent ganti d'ober un azez er sal-debriñ. Gwer ha gell e oa livet honnezh gant bezhinennoù hir o tisplegañ troellennoù souezhus war ar mogerioù. Pebezh arzour mat e oa, eme Salaun etre uhel hag izel, evel o komz outañ eeun. Fromet e oa Jaketa, e daoulagad teneraet e savas war-du va c'heneil. Ya, un arzour mat, hag un den mat ivez. N'eus nemet ar re o deus bevet bemdez gantañ a c'hell goût pegen mat e oa. Ret e oa bet dezhi disoñjal anat e komze ouzh ur poliser. Ne oa ket kemmet a-zoare tamm ebet, a c'houlennas Ael. Yo, kemmet e oa. Lavaret 'm eus e oa ur marc'h-labour anezhañ. Me abaoe miz e oa deuet da vezañ spontus. A-vec'h ma'z ae d'e wele div pe deir eurvezh bemnoz, hag aet an den e zizere ket e renoù. Lavaret em befe kas anezhañ da veajiñ un tammig. Da welout mirdioù Tokyo peogwir en doa c'hoant studiañ an arz japanat. Met n'houlle ket n'houlle ket hepmui. Bep mintin a rae ur bourmenad berr-ha-berr. Ha se ne oa ket a-walc'h evit e yec'hed. Va fazi eo. Dleet em bije kemer muioc'h a breder gantañ hag ober dezhañ sentiñ. Terriñ a reas mouezh ar vaouezig, hogen mestroniañ a reas he strafuilh. Ha fuilhet pegen iskis eo ar vuhez. Dec'h e oan laouen-holl ha disammet tost va c'halon. Kalz pelloc'h e oa chomet gant ar veleadenn ha liv kaer ar vuhez a oa warnañ pa oa deuet en-dro d'ar gêr. Evel pep beure e oa pignet gant gwenodenn ar bod-garzh, hogen aet e oa betek al lanneier sur-mat, rak n'eus nemet avel ar c'hrec'hioù a c'hell lakaat kement a verv en un deiz. Debriñ a reas nebeutoc'h eget kustum, gwir eo, met pa gomzas un tammig ouzhomp ha pa fellas dezhañ mont abred d'e wele ez emgavis kalz siouloc'h va spered. Pa deu soñj din, bez' e oa ur flammig iskis en e zaoulagad, evel pa vefe bet tost da gaout ar peoc'h. Al levenez, daoust ha hiraezhet en dije d'ar marv ha gouezet e oa o vont da vervel? Rak santadurioù iskis o devez an dud a-wechoù, emeve, c'hoant din frealziñ ar vaouez kozh, pa ne lavare saveun netra.